tepuk ci jelema cang. Cang lewat nyerengseng gitu. Cang pragina né. Apa pragina engkén? Sing gamelang. Mai né, mai malu ngorta sila belengah. Duh ci kan duh cang peliang mamanes, cang uli tuni ba mamanes, ci mara teka lagi mamanes. Sing nawang unduk benehné matakon da timpal nak kéngkén, timpalé ngaukin ci silih-silih. Matakon nak kéngkén cang. Duh pang nawang, pang nawang unduk. Lemesang, lemesang. Dadi, apa orang dadi lemesang dadi? Ci sing alamin makané ci bani orang lemesang. Kéngkén lan. Kéngkén, kéngkén sekenang matakon. Kéngkén lané adi, adi anu adi. Nah, lebihan arak cai. Dong adi emosi adi kéngkén. Sing masalah lebihan arak, sing gitu caranya kerja sama, asal ada penari, ada penabuh harus kerja sama, kéngkén caranya harus kerja sama, pang sukses pementasan, pang sukses di Betara Napak Pertiwi. Cang ngigel masa cang nu ngigel ya besuud, cang besuud ya nu magamel. Engké kenah lemo to. Orin tu bin cang orin ci. Lemesang, lemesang. Yan ci padidian ngendah ci ngomong, tu kan aja keliu. Memimpin orang banyak paling sulit. Jangan segampang Anda memimpin diri sendiri. Pikirkan loh. Gamelan beriak beriuk banyak. Bana encap, encap, tabuh, yan ajak liu kéngkénang caranya memimpin. Yan dadi ala pendidikan, kena sing jana, ngajanang, ngelodang, anginang, awalang, boleh bebas, tapi orang banyak, pikirkan loh, lemesan. Oh, nah, ya, kawan. Jak emosi nih. Awakang penabuh, eh. Ampunang tersinggung. Jadi ja kerja sama, kéwanten. Nah, niki nak pendidikan nganggo kita, yan tiang nak, yan tiang napi gamelan tiang sing peduli aja nih. Melang, nak kata orang tu, jadi tuang ibane itu. Oh, ci bolos apa gamelan sing peduli? Bener. Nyak kan? Oh. Nah. Lagi gamelan ci besu coba, yang sing uledan bas coba. Nah, kurang lemes-lemesang ya. Nah, maru kan dia magamelan dia. Jani gamelan nah. Dia nak pergi no polos. Beton nih. Nak ngujang sing ngopak penabuh masih ngaba beton nak engken. Nak engken tuh. Gamelan apa tuh? Gamelan angklung. Gamelan angklung, gamelan apa? Bangké. Dong cang orang bangké. Men ngujang sing ngaba bata gitu nak engken maksudnya. Amun sing demen kén pragina tudeng leklek ben angklung gamelan nah. Wih. Iragat sing ni kedes ni. Kasing jelek bumi saya ni. Ada yang mempedangsan. Bukan Anda yang menentukan saya mati jadi manusia. Keliru sebenarnya Anda doang. Lemesang. Nak kéweh mimpin ajak liu. Kanggo kena cina kéweh. Ampunang tersinggung nih. Orang ciwin. Hah? Lemesang ben bungut cina. Canggen kita ci bersebeler ben angklung. Nyemak bata ci gén emosi, apalagi cang. Benehné kéngkén? Benehné kéngkén ci ngurin sing memilih gamelan, cang benehné ngurin seken, ci ngurin cang duweg, ngurin padidi sing bisa. Ngurin cang sing bisa? Sing bisa, makané kéngkén da ci ngorang misi ngaba bata, ngurin lemesang, lemesang ci ngaba bata. Da kéngkén. Nak kéweh mimpin ajak liu. Wéh, cang kéweh ngorang mimpin ajak liu. Men? Lo ngunduk itu kéto aja. Anda generasi. Kalau emang benar, tolong kerjasama yang baik dengan adakan pembina tua pangélan bangka. Sing ya pangélan bangka, da cang arang ilonan penabuh. Cang mara pelih ajak penabuh. Men? Iya, biar cang pelih tabuh cang. Nah, kéngkén. Kéngkén kena sini. Lemesang to. Araké makada né. Cang biar pelih tabuh cang, tapi sedikitné cang ngigel. Ngigel cang biar dia pelih, cang nak pesu, penonton dadi saksi cang pesu nak ngigel. Biar cang bedik. Bedik yang gamelan cang itu apa to? Gamelan angklung. Gamelan bangké? Ah, bangké. Kéngkén pantesné. Ngigel cang. Ada bangké ngigel cang. Cang sing bertentangan tawang. Sing ya bertentangan, awak pragina dan kerjasama. Nah, bo cang bo memaafkan, ci memaafkan penabuh, awak pragina apa ya gamelan aja igelang ibu na pesu. Mestinya itu angon nah. Mungkin. Cai ya cang patuh, Anda manusia, saya pun juga manusia. Wujud Anda dengan saya sama, tapi beda latar belakang kemampuannya. Luar biasa, tidak bisa disamakan. Ya, apa petuang ibu di igelang? Cang uli pindah dadi pragina. Sing cang ngigel. Eh, duh, duh, duh. Pasti galak, pasti galak, ya. Sing pasti galak, né nak calonarang, da Betara nak Pak Pertiwi, benehné cang mamanes, ci da mamanes, calonarang. Apa kadén ci né? Engké calonarang? Calonarang nak serem. Serem. Da Betara nak Pak Pertiwi. Di Pura Dalem ci ngaturang ayah. Pura Dalem né? Sayan seni. Seni? Seni. Calonarang? Serem. Calonarang serem. Adi banding orang serem? Iya. Nyén sing nawang calonarang, apalagi calonarang di Galakan mula selem. Utuh Sayan, Klungkung. Getakan nyén sing nawang, gempar bumi Bali kadi masuk koran di Jakarta. Jawa Pos kadi masuk pementasan calonarang di Klungkung bangké matanem. Ané di Getakan. Getakan, Jawa Pos kanti masuk. Bangké matanem. Matanem serem. Cing apa bata mai ci? Tuh di Getakan. Ngendah bangké matanem. Yén cang jumah cang di Bangli. Bangkéné madéngdéng doang. Né sing menawang kesenian. Nah, calonarang téh serem tuh, lén konténé sing ngurda gitu. Calonarang téh serem, di Getakan Jawa Pos mengakui, Bali mengakui, serem bangké matanem di calonarang. Bangké matah matanem. Bangké matah? Matah. Bangké matah. Matanem nyén sing nawang. Cang ngerti kén bangké matah, bén, oh, matanem. Matanem. Yang jumah cangé bangkéné lebeng. Yang merebut naké ngalih. Liaké lemah-lemah ngalih bangké tuh. Bangké apa lebeng? Bangké guling. Yang berbicara berdasarkan fakta doang tuh. Sing orang ngaé-ngaé kan. Sing ya gitu, artinya jani apa ngigel calonarang sesuaikan, kasar bang orang calonarang uling tuni pragina konyang ngigel sisia. Wadah gedé, penasaran. Konyang ngigel. Yén cang sing cang ngigel. Sing cang ngigel, ngigel. Uling pidan dadi pragina tuh paksana nah. Nyén sing uning masyarakat Sayan. Hah? Yén cang ngigel sing taén, sing tawang-tawang madan ngigel, mungkin keberan tabuhé cang sing peduli cang. Oh, ci sing ngigel? Sing taén. Pragina apa pesu sing ngigel soléh-soléh? Soléh? Apa? Memang soléh. Pragina apa pesu sing ngigel? Drama gong. Nyén sing uning kén masyarakat. Drama gong adalah ciri khas kebudayaan Bali. Untuk menyampaikan informasi lewat drama gong. Enak. Pang orang cing. Macem-maceman. Oh, iya, drama gong sing mesti ngigel. Ngigel. Contohnya kéngkén. Oh, contohnya. Rek. Enu, nu, enu, Pak Biong. Cang sing peduli, Pak Biong aja nyelisit. Nawang Ida Dané pamedek sareng sami, titiang drama gong. Simpel, simpel. Wah, oi, oi, Nasarudin. Eh, bangsat ibu, eh. Aduh. Dadi orang kéto, dadi orang bangsa, ci bangga dadi pemain drama, jadi bo sing ada ngubah dramané karena drama gong nguluk-nguluk. Oh, petang ci bin jani, dedani onyang dadi saksi, ada calonarang, jadi cang bani berbicara fakta. Ada bukti, ada fakta bahwa 100% drama gong nguluk-nguluk. Udah sati ngadeg nah. Nah, inggih. Ci, datang kok uli Bangli. Uli Bangli. Pang sing jelék bumi saya né, Bang. Cang pemain drama. Tumbén. Di Sayan ci ngorang drama nguluk-nguluk. Pergi apa, Ci? Cicing, Ibu. Cang bani berbicara, ada bukti, ada fakta. Cang kan main hakim sendiri. Sing ada main hakim. Laporan kan. Silakan laporan. Di Sombo ci nang cang. Di drama gong nguluk-nguluk. Apa buktiné? Ci pemain drama. Nah, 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 apa sih emosi nah, jadi ini datang nah. Apa bukti cang nguluk-nguluk? Drama gong nguluk-nguluk. Nah, orang jadi nah. Ci pemain drama. Itu dari pencipta drama gong. Saksi nah. Apa bukti cang nguluk-nguluk? Ci pemain drama. Bong dia. Ada raja, ada patih. Ngomong rajané kén patih. Paman, Paman Agung, Paman. Ajak ia, matiang ia di alasé. Majalan patih. Ba tawang jaba pura dalem, ngujang di alasé orang. Bisa mula drama nguluk-nguluk. Ada putra, ada putri, ngomong putra. Adi, adi jegég saha déwa. Dong cingakin né kupu-kupu di taman. Ba kawang jaba pura, ngujang di taman orang. Ija ada pedang kupu-kupu, ba karuan penonton kupu-kupu orang ci. Wuh! Bukan sini. Sing nyidang ngomong, cang. Muni ramén pamedeké. Jelema di telun ngidang matiang pragina wayang. Oh, ban sing upaha dramané. Nguluk-nguluk. Nguluk-nguluk. Nguluk seken. Drama gén. Drama gén nguluk-nguluk, makané sing ada ngupah. Drama gén sing ada ngupah jani. Calonarang. Nguluk-nguluk. Ci melang ngomong Gianyar, adi drama, adi Calonarang orang ci nguluk. Jembiar, kejar lagi. Calonarang ngetren. Woi. Calonarang nguluk-nguluk. Woi. Apa? Adi Calonarang nguluk-nguluk, dija buktiné Calonarang nguluk-nguluk. Penasar wijil, kunan pesu, Hah? Sing dinguasai. Nggih. Wah, inggih titiang Naraka dados parekan iriki ring Kediri Raja. Karan budi Sayan lek-lek Kediri. Yén Kediri Tabanan, kéné titiang Naraka iriki ring Sayan, mara beneh. Sang orang ci nguluk. Kondén pragat utang ciné bebayah, cang. Sing ya masalah pragat, sing pragat kan kéto, cang ajak ci dija mamarekan. Ba dija ci? Guminé kéngkén. Grubug. Gumi Grubug, cang ajak ci maan tugas, jadi majaga-jaga apa né makada grubug to beneh né, jadi untang ajak raga jak dua. Cuma jujag ajak ci lengeh-lengeh. Kawan ci makada kéné. Apa makada kéto jani majaga-jaga. Oh, kéto? Men. Nah, mada ja pang panggih nyén ja makada gumi kok kéné. Cang nak sing tawang, yang penting mata nengeng, sing nepukin bebedak. Kéngkén carané nunas ija patut né. Alih pang selamet é, ané suba mati apa ketemu, ané nugelem apa ke rumah sakit. Do nak ngoyong. Dong, dong, dong. Nyén ngusut cang. Paling sing. Jani kéné né cara. Bayu nak polén, coba gedénang bayu ci, ci jani ngembang arah kancang. Gedé, Jo. Gedé san ditu, Jo. Gedé. Desta ditu, san. Mantra bangsa kan nasi di ajang Utara Pura Dalem. Nah. Oh, inggih Ratu Wayan Koster Cokaca. Iri pastorai mantra, arta kembang wirya stuti, akul surat nyano, Gianyar Suwirto si Matri. Ci lemu beler, ci. Ada mantra suruh gubernur bupati, mana? Tunasan, nyén tunasan, sing ada lénan, bén. Woi. Nyén ajak, bén. Yén ci ajak cang, tutur liunan, kalau sini bukan apa. Celuluk sing masetel. Adi kata ni. Lindang-lindang mulai. Namun, cang sing bani kemu. Hah? Sing bani kemu, cang. Adi kata ni. Patuh jeneng cang. Tuh, bungut. Bungut ni luung tuh. Hah? Yén ci kan bungut traktor, ci. Mai. Mai. Biasa ya, punya majalan kan, mesti gitu. Cang kéné lah. Lagu ni nyén ni. Apa? Ayo. Adi kéné goboné. Adong adi kéné goboné, aok kéngkén cicing nih, boy. Hah? Nyai apa cai? Nyai. Adi kéné, adi kéngkén adi. Pelih apa? Pelih apa lah ni? Pelih pules. Adi pelih pules ya kéngkén lah ni? Oh, pules ya kéngkén lah ni? Nung kayak apa melingap? Melingap, nung kayak, itu. Oh ya, melingap nung kayak. Kan iringan lagi ibuné lagi. Adi bisa makannya bungut benang ini nah. Apa? Sing pas. Hah? Coba cang nakonin. Hei! Ini sebenarnya. Nah, kamu? Aduh. Nih, ngawang. Adi mata anaknya jelek gini kan. Takonin sing tadi fisik akuan berjalan. Duh, apa yang fisik yang mata anaknya jelek gini. Apa jangan dibalesan anaknya terlucik. Bah, nih liak nisto nih, nih, nih. Léklék perkara matur cek. Adi cek balsam tuh lagi cek mata anaknya. Oh, benar, pang sing nepukin apa? Ah. Jadi kéné nah, yuk, nyang orin mai. Oh, apa? Ya. Banowati. Adi mai di.